disasahi oleh Fir'aun. Jadi beliau itu ke Madian istirahat di bawah pohon korma. Nah, di situ beliau apa namanya bersandar. Nah, pohon itu, tempat itu waktu Nabi Isra Mi'raj disinggahi sidin. Hikmah daripada Nabi Musa ke kampung Madian, di situlah beliau bertemu dengan jodohnya. Jodohnya Nabi Musa, anaknya Nabi Syu'aib, yang kemudian Nabi Syu'aib memberikan tongkat lawan Nabi Musa. Tongkat tersebut kemudian menjadi mukjizat Nabi Musa. Tongkat tersebut bila ditimbai bisa berubah jadi tadung. Tongkat tersebut waktu ditapakakan ke laut, berubah laut jadi jalan tol. Nah, itu makanya seandainya ada orang wayah ini dapat tongkatnya Nabi Musa, nyaman maulah jalan tol pian. Tinggal hambat padang tagah berubah jadi jalan tol. Nyaman itu jakanya ada tahaba. Tapi dada lagi pang tongkatnya. Kada kawa ai. Itu bahari rami nintu pertemuannya, pertemuan Nabi Musa dengan anak Nabi Syu'aib. Awal-awalnya tuh kan anak Nabi Syu'aib ini handak mencari banyu jar. Tapi kada kawa membuka tutup sumurnya. Nabi Musa nang maangkatakan. Karena sidin kawa maangkat, anak Nabi Syu'aib ini terima kasih lawan Nabi Musa. Itu pernah diceritakan bahwa bibinian itu badua baading bajalan, bajalan di muka Nabi Musa. Pas takana angin, angin daras manyilak baju bibini tadi, baju anak Nabi Syu'aib nih sampai ya mungkin landau haja pang, mungkin kalihatan sadikit lah. Itu Nabi Musa langsung manyuruh, "Stop," jar Nabi Musa. "Ka balakang buhanmu, aku nang ka muka." Asalnya biniannya di muka. Ini disuruh biniannya ka balakang, aku nang di muka. Bila jalan ka mana padahkan, babilok, babilok padahkan, jar Nabi Musa. Asalnya di muka biniannya, bahaya lo pian bila binian tuh di muka. Binian bajalan di muka lakian bahaya. Karena mata lalakian ini lapah jaga. Apalagi nang di muka ni dasar mambari kapingin, bah, dah harapan nyata dah mata tu layau. Kada usah gin, kada usah gin artinya nang kakaya ulun aja bisa layau ai jua. Ya lah, ai kada usah munafik ya lah. Ulun buai bahari waktu ka Bali, waktu di Bali bahari, pada dada niat lalu seumur hidup dada handak ka Bali. Tapi talayau pesawat transit ka Bali. Mau kada mau ai singgah di Bali. Pas sakalinya handak check in di Bali, di muka ulun orang Eropa. Ya Allah, orang Eropa nih heh. Pakai gaun tapi kada basalawar. Maka di mukaan ulun nah kaya ini nah. Handak kada ditiring, isuk dada lagi. Apa nang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin al-basyirin nadhir was sirajil munir wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, segenap tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Lurah yang kita hormati, segenap tutuha-tutuha banua, sesepuh-sesepuh banua, segenap para panitia penyelenggara yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan yang berhadir pada malam hari ini sebanyak turunnya tetesan air hujan, sebanyak itu pula kita mendapat rahmat dari Allah. Sebanyak tetesan air hujan yang jatuh pada saat ini, sebanyak itu pula dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Sebanyak tetesan hujan yang jatuh pada saat ini, sebanyak itu pula Allah jadikan duit-duit nang halal baparakan lawan kita. Sebanyak tetesan hujan yang jatuh pada saat ini, ya Allah, sebanyak itu pula hajat kami pian kabulakan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam hari ini kita memperingati Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi sekaligus mahauli Abah Guru, yang mana setiap awal ulun memulai ceramah tentang Isra Mi'raj, biasanya ulun sampaikan dulu, Isra Mi'raj itu terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab, satu tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Umur Nabi saat itu ada riwayat 51, ada riwayat 51 tahun 9 bulan, ada riwayat 52 tahun. Itu waktu kejadian Isra wal Mi'raj. Masyhur kejadian ini, hafal kita sudah banyak kisahnya secara umum, yang mana Nabi diberangkatkan dari tanah suci Mekah menuju tanah suci Al-Aqsa, Masjidil Aqsa, Palestin, yang kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dinaikakan ke atas langit. Itu secara umumnya kejadian Isra wal Mi'raj. Beberapa malam berturut-turut diliput oleh tim liputan dari Mas Streaming, ulun sudah menyampaikan ada beberapa poin, beberapa riwayat tentang Isra wal Mi'raj. Maka malam hari ini ulun ingin bermaksud melanjutkan riwayat Isra Mi'raj tersebut sebagai pelajaran gasan kita sabarataan. Kira-kira jam berapa kita ampihan? Sampai taduh. Busiah 5 menit aja lagi taduh ya, Pak. Ini ulun lihat malam ini tabanyak binian pang pada lakian. Lakiannya asa kadada. Kuleh ka kanan ya binian, di hadapan binian satuyuk. Manaan lakiannya leh? Asa kada, ulun tuhuk jua mulai di kamera tadi menjenaki, mana jurang lakiannya? Kada tapi talihat, ya Allah, ini pang sudah tanda kiamat sudah parak. Binian kababanyakan. Ini kira-kira burit jimus lah sudah. Aman aja lah. Nang mana-mana burit basah, insya Allah pahalanya tabanyak, insya Allah. Al ajar ala qadrin nasab, pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Jadi ada nang berdiri, ada nang basah baju, ada nang taka burit sudah basahnya. Nah, itu insya Allah pahalanya banyak banar tuh, insya Allah. Insya Allah itu. Nah, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah dijalankan memakai kendaraan nang bangaran, napa kendaraan Nabi Isra Mi'raj? Buraq ngarannya. Buraq tuh binatang lah. Cuma kendaraan Nabi itu otomatis bila inya naik gunung, batis belakang bapanjang. Bila inya turun gunung, batis muka nang bapanjang. Jadi Nabi itu kada suah tarasai naik gunung turun gunung karena rata tarus. Dan itulah kehebatan binatang yang namanya buraq. Kadada balum wahini mobil urang maulah nang kaitu. Bila tadapat lubak baulur bannya sabuting. Dada balum. Jakanya ada tuh kada marasa di lubak pian, nyaman banar tuh lah caramah kaitu. Kada bataha basasakitan awak. Nabi dibawa oleh buraq. Fasaru, maka mereka itu berjalan. Maksudnya Nabi, Jibril, Mikail, dan malaikat yang lain. Hatta balagu ardan dzata nakhlin, sampai mereka itu menemui kepada satu bumi yang mana bumi tersebut banyak dipenuhi oleh pohon kurma. Faqala lahu Jibrilu, maka Jibril bapandir lawan Nabi, "Inzil, turun pian wahai Rasulullah. Fasalli hahuna, sumbahyang di sini," ujar Jibril. Fafa'ala, maka Nabi pun memperbuatnya. Summa rakiba, kemudian Nabi naik lagi ke atas buraq. Faqala lahu Jibrilu, maka Jibril berkata, "Atadri aina sallaita? Apakah pian wahai Rasulullah tahu di mana pian tadi sembahyang?" Faqala, "La," jar Nabi, "aku kada tahu." Qala, "Sallaita bi Taibah wa ilaihil muhajarah." Pian tadi wahai Rasulullah sumbahyang di satu tempat yang namanya Taibah, yang di sinilah kaina pian akan dihijrahkan oleh Allah. Itu transit yang pertama. Dari Nabi berjalan mulai Makkah, transit singgah satumat pertama di bumi Taibah. Taibah itu sekarang namanya Madinah Al-Munawwarah. Di situ bumi yang dijanjikan oleh Allah memang sebagai tempat hijrah Nabi dan bahkan sebagai tempat wafatnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari cerita ini, salah satu pelajaran yang kita tangkap pertama, ketika Jibril pada malam itu bertindak selaku gurunya Nabi kita. Jibril itu bertindak sebagai gurunya Nabi kita secara zahir. Walaupun secara pandangan hakikat, nang jadi gurunya Nabi kita, nang jadi gurunya Jibril adalah Nabi kita. Itu pandangan hakikat. Tapi pandangan syariat, sanad keilmuan baginda Nabi itu dilajari oleh malaikat Jibril. Ketika Jibril betakun, "Atadri aina sallaita?" Apakah engkau tahu, wahai Rasulullah, di mana tadi engkau salat? Nabi menjawab, "La, kada," jar Nabi. Di sini ada pelajaran, Bapak Ibu sekalian. Kalau kita berada di hadapan paguruan kita, kita harus maasi papadahan paguruan. Tadi kan Nabi maasi itu, "Inzil," jar Jibril, turun Nabi kita. "Salli," sembahyang, sembahyang Nabi kita, maasi wan papadah paguruan. Imbah itu, bila paguruan batakun, kalau kita memang jadi anak murid, layaknya jangan sok tahu di hadapan paguruan. Itu murid nah handak bahasil di hadapan paguruan, jangan sok tahu di hadapan guru kita. Jadi adab di situ diajarkan Nabi. Bila kita jadi anak murid harus maasi papadah paguruan. Lihati ja pian. Orang-orang nang sukses itu memang maasi papadah paguruannya. Sosok seperti Abah Guru Sakumpul itu seorang murabbi yang bisa mencetak murid-murid nang banyak berhasil. Kita lihati murid-murid sidin nang berhasil. Ya, walaupun yang mastur banyak jua, kita lihati yang masyhur. Murid-murid Abah Guru yang masyhur tersebar ada di mana-mana. Di Martapura kada kahitungan. Di wadah kita seperti almarhum Abah Haji, seperti almarhum Guru Bakri, di Hulu Sungai seperti almarhum Guru Danau, almarhum Guru Lok Bangkai. Itu semua orang-orang sukses. Kenapa sukses? Maasi wan paguruan. Guru Lok Bangkai di Amuntai tu, Kiai Haji Ahmad Ridwan, itu waktu lulus Darussalam kada langsung maajar. Kenapa sidin kada maajar? Guru Sakumpul kadada nyuruh. Jadi disuruh Guru Sakumpul, Guru Ridwan Lok Bangkai Amuntai itu bajualan. Mun kada salah 12 tahun apa 11 tahun sidin bajualan. Hanyar dipanggil. "Duan," jar sidin, "ikam buka majelis." Hanyar buka majelis. Jadi orang sukses karena maasi papadah paguruan. Ada kita ni napa handak sukses, mawa lagu saurang. Kada kawa handak sukses, mawa lagu saurang. Jar guru kaini, awak kaitu. Napa handak kana, luput tarus ah. Hah? Kada pacang sukses itu pian. Dan kita selaku anak murid, hadapan paguruan itu jangan sok tahu. Lihati Nabi tadi. Sebujurnya Nabi itu sudah diberi ilmu oleh Allah, tahu barataan. Tapi Nabi malajari ini loh adab kita di hadapan guru. Ketika guru manakuni, "Atadri aina sallaita?" Tahulah pian di mana pian sumbahyang tadi? "La," jar Nabi. "Ulun kada tahu." Sakira-kira di situ kita dapat faidah daripada guru kita. Makanya bila kita datang ke majelis, jadilah cangkir kosong. Mau diisi guru kopi kah, teh kah, susu kah, terserah sidin. Kita jangan membawa banyu saurang. Amun membawa banyu saurang itu biasanya kada bahasil. Saurang bawa teh mulai rumah, guru handak membuati kopi, lu tapahual ai. Teh kopi jadinya. Nah, itu ngalih nih tak. Lah. Apa ya tak? Bahapal macam-macam. Suruh Anang misi. Anang, Anang. Allah. Masih ya tatimbul tatamu ha. Semalam tatamu baju kuning, baju kuning pulang. Mina mangaramat banar han. Anang, Anang si Raja Ganjil nih. Napa nang pantunnya nang biar aku awak halus jar napa? Biar halus tapi lumbuk parawit kayak itu kah? Napanya ngintu nang pantunnya nang? Biar haja awakku halus ja. Yang mana guru? Oh ya kah? Apa tuh? Oh ya kah? Biar haja awakku endek, tapi aku urangnya asik. Pacarku sangat menarik, bungasnya kaya Dewi Persik. Anang, Anang. Anang nih bu ai bapakaian pian. Ya, bapakaian. Ya, hati-hatinya bila talalu manjanaki Anang nih bisa tahanyunyung. Hati-hati pian, Anang nih bapakaian tahu lah. Nya bapakaian nih patut dikorek-korek ilmunya nih nenek. Ya Allah. Aku ada nang ai bisi cincin. Cincin tu nang ai kupariksa hadamnya. Hadamnya tu balu barataan. Jadi bila cincin tu dipuruk nang balu tahanyunyung malihat. Ada nang ai aku bisi, tapi kada kupakai lagi pang. Kada lagi, aku dah handak lagi dah. Aku mayu ai sudah wan bini nang ada nih. Lebih dari cukup dah nang ai. Ya Allah. Handak lah nang makai ngitu nang. Kena aku mainjami. Hadamnya balu barataan. Bisa aja nang. Iya am. Nah, jadi itu Nabi tadi memberikan contoh lawan kita barataan lah. Jadi di hadapan paguruan kita jangan sok tahu. Jadi ini tempat pertama nang disinggahi Nabi adalah bumi Madinah. Baca dulu tarus nah. Fantalaqal buraqu yahwi bihi yada'u hafirahu haitsu adraka tarfuh. Kemudian buraq kembali tarabang, bejalan nih. Lalu ia meletakkan sayapnya sekira-kira, apa namanya, sejauh mata memandang kaitu nah. Faqala lahu Jibril, "Inzil fasalli hahuna." Fafa'ala thumma rakiba, faqala lahu Jibril, "Atadri aina sallaita?" Qala, "La." Qala, "Sallaita bimadyan 'inda syajarati Musa." Kemudian Nabi melanjutkan perjalanan lagi. Ketika itu Nabi disuruh singgah lagi, disuruh turun, kemudian disuruh sembahyang. Nabi pun sembahyang. Setelah itu ditakuni pulang oleh malaikat Jibril. "Tahukah pian di mana pian sembahyang tadi?" Jar Nabi, "Kada. Ulun kada tahu." Itu ujar malaikat Jibril, "Pian tadi sembahyang di higa pohon di kota Madian, di kampung Madian, di higa pohon di mana Nabi Musa dulu istirahat." Jadi Nabi Musa tu bu ai dahulu pernah keluar daripada Mesir karena disasahi oleh Firaun. Jadi beliau itu ke Madian, istirahat di bawah pohon korma. Nah, di situ beliau, apa namanya, bersandar. Nah, pohon itu, tempat itu waktu Nabi Isra Mi'raj disinggahi sidin. Hikmah daripada Nabi Musa ke kampung Madian, di situlah beliau bertemu dengan jodohnya. Jodohnya Nabi Musa, anaknya Nabi Syu'aib, yang kemudian Nabi Syu'aib memberikan tongkat lawan Nabi Musa. Tongkat tersebut kemudian menjadi mukjizat Nabi Musa. Tongkat tersebut bila ditimbai bisa berubah jadi tadung. Tungkat tersebut waktu ditapakakan ka laut, beubah laut jadi jalan tol. Nah, itu makanya seandainya ada urang wayah ini dapat tungkatnya Nabi Musa, nyaman maulah jalan tol pian. Tinggal hambat padang tagah, beubah jadi jalan tol. Nyaman itu, jakanya ada tahaba. Tapi dada lagi pang tungkatnya. Kada kawa ai. Itu bahari rami nintu pertemuannya, pertemuan Nabi Musa dengan anak Nabi Syuaib. Awal-awalnya tu kan anak Nabi Syuaib ini handak mencari banyu jar. Tapi kada kawa membuka tutup sumurnya. Nabi Musa nang maangkatakan. Karena sidin kawa maangkat, anak Nabi Syuaib ini terima kasih lawan Nabi Musa. Itu pernah diceritakan bahwa bibinian itu badua baading bajalan, bajalan di muka Nabi Musa. Pas takana angin, angin daras manyilak baju bibini tadi, baju anak Nabi Syuaib nih sampai ya mungkin landau haja pang, mungkin kalihatan sadikit lah. Itu Nabi Musa langsung manyuruh, "Stop," jar Nabi Musa. "Ka balakang buhanmu, aku nang ka muka." Asalnya biniannya di muka. Ini disuruh biniannya ka balakang, aku nang di muka. Bila jalan ka mana padahkan, babilok, babilok padahkan, jar Nabi Musa. Asalnya di muka biniannya, bahaya lo pian bila binian tu di muka. Binian bajalan di muka lakian bahaya. Karena mata lalakian ini lapah jaga. Apalagi nang di muka ni dasar mambari kapingin, bah, dah harapan nyata dah, mata tu layau. Kada usah gin, kada usah gin artinya nang kakaya ulun aja bisa layau ai jua. Ya lah, ai kada usah munafik ya lah. Ulun buai bahari waktu ka Bali, waktu di Bali bahari, pada dada niat lalu seumur hidup dada handak ka Bali. Tapi talayau pesawat transit ka Bali. Mau kada mau ai singgah di Bali. Pas sakalinya handak check in di Bali, di muka ulun orang Eropa. Ya Allah, orang Eropa nih heh. Pakai gaun tapi kada basalawar. Maka di mukaan ulun nah kaya ini nah. Handak kada ditiring, isuk dada lagi. Apa nang? Handak kada ditiring, isuk dada lagi han. Jadi ya Allah, dalam hati nih, mudahan pian maampuni. Han kaitu pang. Ya, payu lapah jaga mata nih, lapah banar pian. Ada Nabi Musa, kawa sidin meredam. Stop, jar Nabi Musa, buhan ikam ka balakang, aku ka muka supaya salamat. Jakanya kita sakoleh, tu Musa bahari pang lah. Tu Musa bahari nang jadi nabi. Mun Musa wahini tahu am. Minta maaf lah ngaran Musa munnya ada. Ngalih pian bibinian tu bilanya bajalan di muka, bahaya banar. Makanya jar Nabi napa, "An-nadhratu sahmun masmumun min sihami iblis." Pandangan itu adalah salah satu anak panah yang beracun daripada panah-panahnya iblis. Berawal dari memandang, akhirnya bisa batatarusan. Lalu kemudian layau, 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 akhirnya terjatuh dalam kemaksiatan. Itulah yang terjadi pada saat ini. Apalagi ampun maaf, bibinian wayah ini banyak nang nyanyuk. Binian wayah ini banyak nang mauk. Binian wayah ini, ya Allah, di TikTok, ya Allah, baigal, bajugit, batandik. Macam-macam eh. Ha, jangan, jangan, jangan bulah, Bu, jangan, Bu ai, jangan. Salah satu di antara pose berfoto nang dilarang dan itu kada baik, bafoto manjulurakan ilat ke subalah kiwa atau kanan sedikit. Karena, Bu ai, menurut pandangan lalakian, bila bibinian bafoto ilat takaluar sadikit pada bibir, itu ngarannya mambari kapingin. Da bulih, da bulih kaya itu. Lah, da bulih binian ai, da bulih nang kaya itu. Maka katuju banar di TikTok sambil bajugit-jugit misalnya kaya itu. Kasian, kasian. Apalagi nang balaki lah, dangari talinga baik-baik. Awak pian itu ampun laki. Mapa urang manuntun? Ini bila sudah FYP di beranda, himong. Awak bajugit tu. Baapa? Awak saurang dinikmati oleh orang lain. Mun ulun kada tarima nang kaya itu. Ulun kada tarima, makanya alhamdulillah bini ulun tu kadada baisi TikTok. Dada beisi nang lain gin kadada jua. Harus apa namanya nang baik ditampilakan kaya itu nah. Mun handak jua ibarat ada tuh suatu saat tampil ya bakarudung nang baik. Kada nah artinya bajugit-jugit baju tidur ha pulang. Jangan, jangan, kasihan. Pian kada tahu nang malihat ni mata berapa tangguk. Mungkin salah satu di antara nang malihat itu ada nang bapikir, alamatnya di mana leh bibini ngini jar. Kutuntii kena jar. Bahaya itu, apalagi saut di DM-nya, kirim nomor WA pang jar. Sekalian share loc jar. Eh, bahaya. Bahaya nintu. Nah. Dua adalah, bah, badaras hujannya leh. Pon, sampai isuk. Ulun handak bulik. Bini mahadangi sudah. Hei. Bujur ya, ada di hotel orangnya, tapi bulikan malam ini. Tarus nah, sedikit lagi. Ulun baca dulu lah riwayatnya, kena hanyar jelaskan sadikit-sadikit nah. فانطلق البراق يهوي به ثم قال له جبريل انزل فصل ففعل ثم ركب. قال له أتدري أين صليت؟ قال لا. قال صليت بطور سيناء حيث كلم الله موسى. ثم بلغ أرضا فبدت له قصور الشام. فقال له جبريل انزل فصل ففعل ثم ركب فانطلق البراق يهوي به. فقال أتدري أين صليت؟ قال لا. قال صليت ببيت لحم حيث ولد عيسى بن مريم. Kemudian Nabi melanjutkan lagi perjalanan. Buraq itu kembali berjalan. Lalu Nabi singgah lagi di situ, disuruh sumbahyang lagi di situ. Dan Nabi ditakuni pulang, "Tahukah pian di mana salat, di mana pian sembahyang tadi?" Ujar Nabi menjawab, "Ulun kada tahu." Ujar malaikat Jibril, "Di situlah di mana tempat munajatnya Nabi Musa alaihissalam." Di mana saat Nabi Musa bapandiran lawan Allah Ta'ala, itu ada di Jabal Tursina. Sekarang masuk di negara Mesir. Sampai sekarang gunung itu bisa diziarahi orang, gunung di mana Allah Ta'ala rancak bapandiran lawan Nabi Musa. Lokasinya itu, tapi jauh, Bu ai. Dari kota Mesir tuh jauh, berapa jam menuju ke gunung nintu. Bila pian handak taka situ, tulak ha ka Mesir. Tulak ka Mesir, carii di mana Gunung Tursina tuh. Tempat nang munajatnya Nabi Musa alaihissalam, sehingga beliau bapandiran dengan Allah. Cuman, Bapak Ibu sekalian, Nabi Musa itu bapandiran lawan Allah dihalat oleh puluhan ribu hijab. Itu pun Nabi Musa kanyamanan banar bapandiran lawan Allah. Kanyamanan banar sampai sidin nekat ingin melihat Allah. Ketika Nabi Musa ingin melihat Allah, maka Allah Ta'ala bertajalli ke gunung nang ada di situ. Ternyata pada akhirnya Nabi Musa pun pingsan. Nabi Musa pingsan, arti orang nang pingsan kada kawa melihat Allah. Itu tuh waktu beliau munajat kepada Allah. Saking nyamannya, lalu penasaran kayak apa gerang urangnya, kayak itu nah. Kita bisa lo rajin nang kaya batelponan, melihat urangnya kada suah, asa handak ai melihat urangnya kaya apa. Batelponan, batelponan, suaranya bungas banar pang. Pas batamuan handak, anu apa, pas nang suatu saat pasti handak melihat. Suaranya aja jar nyaman banar kaya itu, kaya apa anu urangnya kaya itu nah. Handak banar tuh biasanya kan kaya itu. Nabi Musa tuh kaya itu sidin. Karancakan mendengar kalam Allah, merasa nyaman, merasa nikmat, Nabi Musa pun tidak puas amun kada melihat kaya apa Allahnya. Tapi dengan segala kekurangan Nabi Musa, Nabi Musa tidak berhasil melihat Allah. Makanya waktu malam Isra Mi'raj, Nabi Musa itu diperkenankan 10 kali batamuan lawan Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad langsung mendengar kalam Allah, langsung melihat Allah tanpa perantara, dan itu bertemunya dengan Nabi Musa dipuaskan oleh Allah Ta'ala. Tulak sakali, bulik sambilan kali. Kan Nabi Musa nang managur. Berapa ulihan sumbahyang, jar? Anu ulihan nang disuruh 50, jar Nabi. Minta lagi, kurangi lima, turun ka Nabi Musa, minta lagi. Itu sampai sembilan kali. Di situlah Nabi Musa menikmati. Inikah nyamannya wajah orang yang bisa melihat Allah? Aku, jar Nabi Musa, kada kawa melihat Allah. Melihat urang nang melihat Allah barang. Itu pintarnya Nabi Musa. Nah, sama kita nih, Bapak Ibu. Kita kada pernah melihat Rasulullah. Pandangilah wajah orang-orang yang pernah mimpi Rasulullah. Pandangilah wajah orang-orang yang bisa yaqadhah dengan Rasulullah. Nang utamanya tidak dipungkiri lagi, seperti Abah Guru Sakumpul. Itu orang nang rancak mimpi bedapat Rasulullah, bahkan bedapat baikung dengan Rasulullah. Makanya orang nang hidup ada di Kalimantan ini, mun kada baisi gambar Abah Guru, rugi banar rasanya. Rugi banar. Bayangkan pian, saking larutnya, hanyutnya Abah Guru Sakumpul itu dengan Nabi Muhammad. Sampai-sampai beliau tenggelam dalam lautan cinta kepada Nabi Muhammad. Sampai-sampai beliau puluhan ribu setiap hari membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Yang kemudian bisa kita lihat sesuai dengan pandiran sidin, buhan ikam hanyar tahu lawan aku bila aku imbah mati. Dan itu jadi kenyataan. Aku ni, jar sidin, ganjil raja. Ini raja ganjil. Aku ni, jar sidin, ganjil raja. Artinya ngalih mencari tandingannya. Dan kita bisa melihat tahun ini memecahkan rekor terbesar, memecahkan rekor dunia. Bagaimana 4,1 juta jamaah berkumpul, ingin memperingati, berkumpul dengan satu cinta kepada satu orang wali. Yakni mereka semua mencintai kepada Abah Guru Sakumpul. 4,1 juta itu nang kawa dilacak, nang tahitung. Ya, ibaratnya dari anu-anuan HP itu kawa dilacak. Nang kada ba-HP itu kada talacak lagi, belum lagi urang-urang halus. Itu bisa kada tahitung linta. Kada usah maningau ka aku, nang. Menyambat urang halus maningau ka aku. Tenang, tenang. Urang halus kada tahitung. Mungkin bubuhan nang apa ngarannya, bubuhan di Kalua situ ada Danau Undan ngarannya. Mungkin orang-orang gaib nang di Undan situ umpat jua mahaul. Mungkin bubuhan Saranjana turunan jua. Itu tuh, itu belum terlihat lagi nang kaya itu. Masya Allah, mau manusia sadayau manusia. Kada kisah, ya Allah, Masya Allah. Kalau kada kuat orang seperti Abah Guru tuh nang hanyut, larut, tenggelam dalam lautan cinta kepada Nabi Muhammad, kada mungkin bisa menarik manusia seperti itu. Magnetnya terlalu kuat. Magnetnya terlalu kuat sehingga membuat orang makin mendekat, makin mendekat. Yang kada suah tatamu, ya jatuh cinta. Nang kada suah tatamu, ya marasa nyaman. Kaya itu nah. Itu hebatnya Abah Guru. Mudahan kita dapat barokah sidin. Kemudian Nabi berjalan lagi, buraq itu singgah lagi di satu tempat, tempat di mana dilahirkan Nabi Allah Isa ibn Maryam. Nabi Isa ini salah satu simbol kekuasaan Allah. Kenapa dikatakan seperti itu? Karena Nabi Isa lahir kada baabah. Lahir kada baabah sidin. Artinya Allah Maha Kuasa, biar bibinian tu kada balaki, mun Tuhan mahandakinya baanak, kawa. Contohnya Siti Maryam, kadada balalakian, kawa ha baanak. Tapi hanya Siti Maryam. Seikung Siti Maryam aja. Maryam-Maryam yang lain tak bisa. Macam mana mau hamil tu kalau tak punya suami? Tak ada lah. Kada kawa. Aku, guru ai, alhamdulillah sampai hari ini aku kada balaki, guru ai. Tapi alhamdulillah aku batianan sudah 5 bulan. Oh, laki kadada batianan kaya apa kisah? Kalau orang wadah kita batianan itu pasti ada nang mangujak. Kada kawa pang batianan sorangan, kada, guru ai, aku babirangkang lalu masuk angin. Mau pang. Kada mau, kada mau nang itu. Lain anginnya, lain. Lain. Lain anginnya gitu. Lain angin. Lain anginnya. Angin lanji. Kana angin ja langsung batianan. Berarti anginnya lanji ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Siti Maryam tuh ahli ibadah. Diam dalam mihrab, ibarat bahasa kita nih mangatik tasbih, baca Quran, jaka ibarat kita tuh baca dalail, pokoknya baamalan aja mamanya Nabi Isa tuh. Karena Allah ingin menampakkan kekuasaannya, Siti Maryam nang kada balaki kawa bisi anak. Tapi itu pun tidak lepas daripada tuduhan orang. Siti Maryam pun dituduh orang berzina. Tapi sidin sabar. Beliau tidak mau menjelaskan siapa dirinya karena beliau faham manusia itu makin dijelaskan, mereka tetap nang mana membenci, tetap akan memusuhi. Kaya apa pun kita menjelaskan kebenaran, namanya orang benci ya tetap benci. Kaya itu, jadi mamuyaki bapandir manusia tuh. Mun ada urang nyambati saurang, sambatannya tuh kada bujur, kada usah gin macam-macam, baranai ranai. Apa babanyak-banyak pandir, apalagi wahini, jangan banyak pandir pian. Manusia pintar-pintar barataan. Mun tuh tahambur di medsos tuh talalu banyak nang pintar. Talalu banyak nang pintar pian. Kada kisah ai pandir nang kaya ini jelaskan, ada sahutannya nang kaya ini. Luput tarus. Makanya jar ulun hidup kita ini jangan talalu mikirakan manusia. Karena manusia tuh kadang-kadang otaknya kada sama lawan kita. Kita memandang seperti ini, inya seperti itu. Kada kawa kita memaksakan jar kita kaya ini, jar inya kaya itu. Makanya rancak ulun ngisahakan, sampai Luqman Hakim pun tidak lepas daripada sambatan orang. Bajalan sidin lawan anak sidin pakai keledai, keledai kah kedelai? Keledai. Kedelai itu kacang. Sidin bajalan pakai keledai. Naik sidin di atas keledai, anaknya nang manarik. Lalu di kampung orang kampung gegerunum. Bungulnya jar urang tuha, kakanak disuruh narik. Nah ham litoh jar sidin. Salah aku, mun dintu aku turun, nah itu hai, kau nang naik. Akhirnya naik, anak sidin naik. Lalu sidin nang manarik. Lalu pulang di kampung, gerunum urang pulang. Bungul jar urang kakanak kada pintar. Nang tuha disuruh narik. Nah, jar sidin salah pulang tuh hai. Mun dintu napa bah jar, naikan kita badudua. Naik sidin badua, lalu di kampung gerunum urang pulang. Tahu pada keledai itu halus dibuati badua. Salah pulang jar sidin, dintu napa anu bah jar. Turunan jar sidin kita, bajalanan haja biar keledai itu kita tarik. Pas lalu di kampung gerunum urang, ada jar urang kendaraan, mapa hakun bajalan. Coba pian pikirakan, ada lah bujurnya? Dede. Jangankan kita nang awam-awam nini, semuaan disambati, orang alim disambati, tidak luput daripada sambatan orang. Kawalian Abah Guru Sekumpul besarnya seperti itu, tidak lepas daripada fitnahan manusia, cacian manusia, hinaan manusia. Tapi beliau sabar nerimanya. Difitnah Guru Sekumpul mengajarkan ajaran sesat, pernah. Dicaci maki, disambati macam-macam. Oh, biasa sidin. Tapi sidin kada malawan. Kaitulah orang soleh. Orang soleh itu kada malawan, lain kaya kita. Kita hanyar orang nyambati, hudah maasahkan parang panjang. Mana muhanya nang manyambati tadi, aku nimpasnya jar. Han, itu kita. Makanya kada mau jadi wali, lali baumuran. Ada sidin tuh kada malawan, kaitu orang wali tuh. Imam Syafi'i disambati macam-macam. Jangankan Imam Syafi'i, Rasulullah disambati urang. Nabi Muhammad disambati bungul tambuk tuh kanyang sidin. Kanyang, sambati urang difitnah macam-macam. Jangankan Nabi Muhammad, Allah difitnah. Allah difitnah kada? Difitnah. Oh, dipadahkan Allah bisi anak. Fitnah kada? Fitnah itu. Maka sudah jelas-jelas lam yalid walam yulad, sidin kada baanak, kada jua dianakakan. Tapi ternyata difitnah, sidin dipadahkan bisi anak. Sampai Allah tidak luput daripada sambatan manusia. Hadza manusia, Bapak Ibu sekalian. Inilah manusia. Kalau kita hendak cari muha di hadapan manusia, luput. Batuhuk luput. Kada lagi nang luput, luput. Makanya jangan kita minta pujian dari manusia. Tugas kita yang penting bagaimana kita dapat pangkat di hadapan Allah. Kalaupun kita harus maambil hati manusia, kita ambil hati manusia yang diperintahkan oleh Allah untuk kita maambil hatinya. Kalau kada, kada usah. Biarkan artinya orang menyambat apa aja, kita kada peduli gitu nah. Nah, mamanya Nabi Isa tidak luput daripada fitnah. Sampai sidin melahirkan, tempat lahirnya Nabi Isa itu disinggahi oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Disinggahi oleh sidin. Dari perjalanan ini tadi yang ulun baca dengan panjang lebar tadi, mengikutiakan pang nang. Lapah banar mengikuti. Dari cerita Nabi tadi singgah di Thaibah, singgah di Madian, singgah di Tursina, singgah di Baitul Laham. Itu semua adalah tempat-tempat yang beberkah. Perjalanan Isra Mi'raj itu perjalanan seorang hamba ingin makrifat kepada Tuhan. Perjalanan seorang hamba yang ingin sampai kepada Tuhan. Maka salah satu jalan yang harus dijalani oleh orang yang ingin sampai kepada Tuhan, harus bisa maambil berkat. Lihat aja orang suluk itu harus bisa maambil berkat. Nabi Muhammad sebelum sampai kepada Allah, beliau maambil berkat dulu. Maambil berkat di tanah suci Madinah, maambil berkat di Madian, maambil berkat di Tursina, maambil berkat di tempat lahir Nabi Isa. Itu Nabi mengajarkan lawan kita ngalap berkah. Maambil berkah. Orang-orang yang ingin makrifat kepada Allah kada bisa makrifat kalau inya kada katuju maambil berkah. Silahkan pian cek manakibnya Abah Guru Sekumpul. Kaya apa Abah Guru Sekumpul itu dibawai oleh guru-guru sidin untuk maambil berkah. Pernah suatu saat sidin dibawai oleh Guru Bangil langsung. Kita Zaini bajiarahan kaluar batang. Kita Zaini bajiarahan ka wali anu, jiarah ka wali anu, jiarah ka wali anu. Itu Guru Bangil malajari Guru Sekumpul maambil berkat. Akhirnya sampai. Kita pun harus kaya itu jua. Ayo kita jadikan diri kita nih orang nang katuju maambil berkat. Di Kalimantan Selatan ini, Bapak Ibu, banyak wali nang ganal-ganal. Banyak wali nang kawa kita jadikan tempat tawasul. Bahkan, ampun maaf, rasa-rasanya kita ini tidak beradab masuk ke suatu daerah kalau kita tidak minta izin kepada sahibul wilayah. Kalau toh kita datang ke Banjar sini, ya sudahlah, merapat ke Kuin, ziarah Sultan Suriansyah, ziarah napa ngarannya, Habib Hamid bin Abbas Bahasyim Basirih, ziarah ulama-ulama yang lain. Kalau kita di arah Martapura, ziarah Datu Kalampayan, ziarah Abah Guru Sekumpul, ziarah wali-wali nang lain. Itu orang nang tahu di adab, maambil berkah, katuju maambil berkah. Di mana ada kesempatan kita maambil berkah, ambil. Mau maambil berkah dengan ziarah ke orang wali, atau maambil berkah dengan tempat-tempatnya orang wali. Nang kaya pian misalnya nih, baziarah ka mana misalnya, ka karaton. Lalu pian baziarah naik ka rumah almarhum Guru Sufyan. Misal, tu kan rumahnya guru bahari, rumahnya Guru Sekumpul bahari. Takuni ja Guru Muhammad tuh, mana kamar Guru Sekumpul bahari tuh. Di situ Guru Sekumpul bahari baibadah. Masuk pian di situ, umpat baibadah, umpat badoa satumat, maambil berkat bakas orang wali. Atau di mana tempat duduk orang wali, kita umpat duduk di situ membakasi. Kaya di Probolinggo tuh, di Brani Kulon, itu ada kursinya Habib Sodik. Habib Sodik Al-Hamid. Masya Allah beliau. Alim, wali. Kursinya tuh ada, di situ kita duduk. Niat maambil berkat. Orang ziarah ke Kota Tarim, banyak nang diambil berkat. Ziarah tuh ke Tabu Darat, wadah Wali Katum. Itu ada kamar khalwatnya Wali Katum. Kalau pian ziarah ke kubur sidin, masuk ke kamar khalwatnya. Kamar khalwat itu barokahnya lebih banyak. Karena sidin baibadah bahari di situ. Maambil berkat tuh kaya itu. Sama bila ada orang alim, ada orang saleh, kita maambil berkat jua. Maambil berkat nasihat sidin, maambil berkat doa sidin, maambil berkat bakas minum sidin, bakas makanan sidin. Tapi ingat, maambil berkat jangan kelewatan. Ini ada orang maambil berkat kelewatan. Mamacul baju tuan guru, mamacul kupiah guru, mamacul salawar guru, mancuntan sandal guru. Niatnya maambil berkat jar. Mancuntan sandal sidin tuh lain, perampok ngarannya. Guru bulik basalawar handap, datang jadi ustad bulik jadi hantu. Gara-gara anak muridnya maambil berkat kaliwatan. Kada kaya itu cara maambil berkat. Orang mah handak maambil berkat tuh misal nang baik tuh kaya itu nah, guru. Ulun ni nah handak maambil berkat pian tu, cincin di tangan pian tu nah ulun maambil berkat. Jadi jar guru, mun handak maambil berkat ini aku jujur aja nah. Aku, jar sidin, misalnya manukar 50 juta. Ikam berapa handak maambil berkat? Ulun, guru ai, nah 200 juta maambil berkat. Kaitu nang top. Yalah. Ini kada malurut di tangan. Entahnya guru lah aja. Itu kada maambil berkat tu marampok ngarannya. Jangan, jangan nang kaitu lah cara maambil berkat tu, jangan. Lawan maambil berkat tu jangan kelewatan. Mun misalnya tuan gurunya uyuh, jangan dipaksa. Nya ada nang kada tahu di tuan guru uyuh, tatap paksa buhannya. Atau gurunya tuha, tatap bejubel basalaman. Bahkan basalamannya babalik-balik. Tidak ada larangan babalik-balik basalaman, tapi lihati nang disalami itu siapa. Gurunya tuha banar, balik-balik tangan sidin, siapa si lahu kaya apa? Kap ja tangan guru marikop. Kasihan sidin. Makanya kita harus paham melihat situasi kondisi maambil berkat tu nang kaya apa. Lain kita sorangan kawa aja nah lawan sidin begamat mambalik-balik tangan sidin. Nini nah urang banyak noh seikung. Ada pulang nang manangkap krok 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 krok. Pikirakan ha pian, sawat urang 20 haja nih. Sidin tuha. Jangan nang tuha nang anum-anum gin marasa. Maka kacakan urang tu kada sama. Nya ada nang dasar nang tagancang mangacak dikit ja cuma asa noh. Asa marikop tangan. Ulun suah urang basalaman dasar gancang mangacak, marikop tangan ulun ni babunyi. Krok, ni babunyi. Dalam hatiku ni tasilahu kah kada kah? Nah, ada nang kaitu. Nah, sama baragap, maambil berkat baragap tu baiingat jua. Jangan tapi handak baraga-ragap bahimat. Urangnya banyak, timbul nah, noh, noh. Makasian tuan guru, ya Allah. Nya, jangan jua kaitulah. Artinya kita tu lihat-lihat sikon, lihat-lihat situasi dan kondisi maambil berkat. Jadi salah satu orang nang kawa, apa namanya, salah satu jalan orang nang kawa sampai kepada Allah, orangnya katuju maambil berkat. Sama kita malam ini nah. Kita maambil berkat kisah Isra Mi'raj, maambil berkat abah guru, maambil berkat kita bamaulitan, maambil berkat bakumpulan. Ini bila orang banyak nang kaya ini nah, berdoa, insya Allah doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang disampaikan. Jadi tempat-tempat itu sudah di apa, dijalani oleh Nabi, Nabi mengambil berkat di situ. Jadi Nabi itu terakhir singgah di Masjidil Aqsa, lalu kemudian naik ke langit. Jadi di bumi ini Nabi lima kali transit, lima kali singgah. Itu jar guru bahari melambangkan bahwa Nabi itu akan dapat kefarduan sehari lima kali. Nabi tu singgah di Madinah, tadi singgah di Madian, di Tursina, di Baitul Laham, di Masjidil Aqsa. Lima Nabi singgah, maka kita pun sehari lima kali singgah. Singgah di subuh, singgah duhur, singgah asar, singgah maghrib, singgah isya. Itu jangan ditinggal. Nah, jangan sampai dua, tiga, empat. Itu jangan sampai ketinggalan. Dua subuh, tiga maghrib, empat isya, duhur, asar. Itu jangan ditinggal. Dua, tiga, empat itu angka yang sangat beberkat. Dua, tiga, empat itu melambangkan angka rakaat di dalam salat fardu. Dua, tiga, empat itulah harga rokonya termasuk larang. Ji Samsu. Harat lo angka dua, tiga, empat. Harat banar itu. Makanya jangan sampai kita ketinggalan dua, tiga, empat. Jangan sampai ketinggalan dua, tiga, dua, tiga, empat. Uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba'. Malaikat itu ada nang baisi halar dua, tiga, empat untuk menunaikan ketaatan mereka kepada Allah. Manusia pun ada baisi sayap dua, tiga, empat, subuh, maghrib, isya, duhur, asar. Itu sayapnya manusia untuk menghadap kepada Allah. Akhirnya Nabi selesai Masjidil Aqsa, naik ke atas langit. Nabi naik tuh pakai tangga, ampih pakai buraq, pakai tangga, rafraf namanya. Istilah keren wahini mungkin kayak eskalator di mall lah. Nyut bejalan. Tapi tangganya mewah, kada kayak di mall tuh pang, di mall tuh bisa macet. Itu kada bemacetan, anu, bertahtakan dengan perhiasan macam-macam. Naik Nabi ke atas langit. Naik sampai ke pintu gerbang langit pertama, sampai Nabi naik ke langit kedua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, sampai masuk ke satu tempat yang tidak pernah dimasuki oleh siapa pun. Lalu Nabi difardukan sembahyang 50 waktu, yang akhirnya jadi lima waktu. Kemudian Nabi bulik sampai ke Masjidil Aqsa, dibawa lagi pakai buraq, buraq membawa Nabi sampai ke Makkah. Nabi sampai ka Makkah, summa arudduhu minal arash qabla ay yabrudal farash. Nabi kembali ke kota suci Mekah, belum dingin bekas Nabi, belakang Nabi barabah, nabinya sudah datang ke tempat asal beliau. Perjalanannya sangat panjang, tapi ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Itulah sebagai apa makna ucapan Allah, linuriyahu min ayatina. Kami ingin menampakkan sedikit daripada tanda kekuasaan kami. Karena nabinya sudah bulik ke Makkah, ulun pun handak bulik jua ke Hulu Sungai. Hinggan sini aja nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, jangan bulikan, kita batahlil dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf, mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solihin solihat, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang mana-mana bausaha, nang badagang, mudahan usahanya semuanya beberkat. Mudah-mudahan mancari duit kada ngalih. Mudah-mudahan barataan hidup bahagia. Mudahan kita sabarataan salamat dunia, salamat akhirat. Bibarakatin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa bibarakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.